Já, nú er afmælisdagurinn að kvöldi kominn hjá Trausta frænda. Hann var fertugur í dag eins og við komið fram hér áður. Hann veiddi stórlax í morgun sem að viðureiksin stóð yfir í 3 klukkustundir og 10 mínútur og menn telja að fara í sögubækurnar. Nú erum við staddir hérna í réttarholtssíl og hann er réttastreng fyrir gefiði og hann búinn að setja í annan stórlax núna. Og núna þegar þetta talað þá vantar klukkuna, má við sjá, 10 mínútur í 10 og vaktin á að vera búin 10. Við Traust erum svona að spá í það svolítið að biðja strákanum að gera ráð fyrir því að maturinn verði ekki fyrir um 12:30. En sem sagt, þetta svona, þið sjáuð að hann með hann á og það mikil spenna á stönginni og ég segi þetta gott í bili, takk fyrir, takk, bless. Já, nú ég og frændi hérna og klukkan orðin 10 mínútur yfir 10. Nú þessi bara átt að búin að standa yfir í svona cirka 20 mínútur og fiskurinn bókstaflega, ég veit ekki hvort þið sjáuð hann, en hann er þarna. Ég og Trausti sjáum hann glögglega. Og það svolítið merkilegt búið að vera að gerast hérna á meðan á þessu staðið yfir að það annar fiskur sem að eltir þennan stóra fisk. Umtalsvert minni. Við erum svona að geta þess til hvort það geti verið hrygna sem að hann hafi verið búin að en sko nú ég að reyna að ná skoti að þessu. En og ég sé fiskinn glöggt hérna í vatninu. Hann Traust með hann alveg í öruggum höndum. Alveg hreint hérna. Ég bara með myndin á honum. Og hann virðist ekkert orðinn neitt þreyttur. Hann þarna. Svamlandi bara. Hann er ekkert að stökkva eða vissnast. Þannig að við skulum bara bíða róleg. Ég kveiki á. Jú, hann kominn á hliðina. Þarna sjáðu hann. Þarna sjáðu hann. Þarna sjáðu hann. Og slökkva. Þarna sjáðu hann.